sebuah burung hantu di hutan terkenal karena selalu tertawa pada saat yang tidak tepat. Setiap kali burung hantu itu terbang, ia terbahak-bahak seolah-olah ada lelucon yang sangat lucu. Hewan-hewan lain di hutan tidak bisa menahan ketawa melihat burung hantu yang selalu membawa suasana ceria. Seorang penggemar tanaman secara ajaib mendengar tanamannya berbicara. Tanaman tersebut tidak hanya berbicara tentang kehidupan mereka, tetapi juga memberikan saran dan komentar lucu tentang kehidupan pemiliknya. Seiring waktu, rumah tersebut menjadi seperti stasiun radio yang penuh tawa dan keceriaan tanaman.